no me hiciste más preguntas. ¿Dónde hay? No bailas. Eructa tú ahora. ¿Qué más es una macumba? Me decís que eructe él, que eructe en todo lado. Aguantá. Aguantá. Yo eructo. ¿Querés que te eructe? Ah, eructa más fuerte igual. No voy a eructar porque capaz que me cortan en el vivo. Hola, bombón. Hola, mi amor. Ah.